omakhelwane bayathanda ujonga. Sebaqala ngene KFC. Molweni. Bona sani. Ndithanda ukuza izijomeka nizotya. KFC. Mntana bakoyefethu. Mama, ndiyeza. Yabona fe babenguwe mafethu mna. Anyama imbi la nyama babenguwe mabenza wahamba mafethu mna. Yeke fe shayika la ndiyibonanga fe. Baba benguwe fe beyavala mafethu. Hayi fe man. Vaya fe mafethu. Yabona fe into izami fe yo. Dlalisa oko fethu ngafe babenguwe mavaya fe.